Khaici sagihna ngen ni. Khaici sagihna pen i upna, ahih kei leh Pasian thu sungah hong kipsak ding khaici hi mawk ahi ve. Late nambat 112, tang 9-na le tang 10-na. A Lai Siangtho mun sim leng. Amah in hawmkhia zuahzuah a, mizawngte tungah a piakhia hi. Ama migitna kip tawntung a, amah vanglian in kipahtawi ding hi. Ama migitna kip tawntung ding. I migitna khat a kip tawntung theih nang, i hihna khat, lam khat pan i upna, Pasian mai-ah i midikna pen a kipaisuak theih nanga pen maw, khaici tuhna piakkhiatna. Hih lai mah bang na ci, amah in hawmkhia zuahzuah, mizawngte tungah piakhia ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga Pasian thu i hong sathau nilhna khat tawh mite adingah thupha i suakna khat pen a kipaisuak theih nang khaici i tuh zel ding thupi hi. Halleluiah. A neu 10-na, migilo in hih thu mu in a hehsuak mahmah a, a ha goigoi in a tuimang hi. Migilote lametna a mawkna a suakta hi. Tua ciang tua dana Pasian i thupha sang tak cia pen migilote na ei i puk theih lohna, i kipna pen hong muh tak cianga pen a hehsuak a ha goi. A ha a goina, a ha tuisuak liangin ah amau i lametna teng khempeuh a mawkna suakta hi ci mawk ahi ve. Tua cianga mite na hong bawlsia zonga hong bawlsia theih loh nang cih pen bel khaici manpha i tuh thei a leh tua tungtawn a Pasian i cinna kepna a kingah cih pen hih Lai Siangtho mun ah na ngen hi. Halleluiah. Tua cianga i midikna, ahih kei leh i upna, ahih kei leh Pasian hong piak kha thupha a kipaisuak theih nang khaici tuh ding. Halleluiah. Hi na, hih Lai Siangtho tawh kituak in ah ka tuak ngei khat teci hong pang leng. Hih tua hih ka omna mahmah maw, inn mun pen, ya, hih dana inn mun a sehte kiang pana ka lei hi na. Sum zong pen ka lei lai-a themcik bek pia zo. A hianga kong ngen nop ah pen tua ka inn neipa maw, hih inn ka leina pa pen Covid hong kipat ma deuh kim pawl, 2019 kim pawl a kipan hih amah a khia gauh nei ahi ve. Gauh nei na, a hia amah pen hih inn mun hih dana tun laitak hih Kawlpi kuamah pen nasia taka a hawm hi na. Covid sung bang pen mite nasep khawl hi na, amah nasep khawl lo, khawng ziahziah hi lo hi na. Tua a khe bawk tak cianga pen gam Zangkong ah va pai zel, sum tampi bei, dam thei tuan lo. Ei cianga Kawlgam ahi nawn lo, gamdang ah pai a va kilak ding maw ci a ngaihsut hi na. Kei bel hih ka inn man sum pia pai zel kei cianga ka theih hi na. Thai lam pai sawm, India lam pai sawm, lungkap, ken zong tawmtawm kei i kup theihsa kuppih zel cih dan hi na. A hianga lem ta lo. Tua le ni khat ka hawh tak cianga amau lah cimawh, Zangkong lah a paipai uh lah a thadah ta. Ina mun khat ah pai ding ina dam siang ding cih pen amau i lunggulhna, sum bang zahzah a bei lo phamawh sa lo. Tua le ken hih piakkhiatna tawh kisai hih a thupitna khaici maw, tua ni ngen ina. No, tun hih dana sipuai sem na hih ciang uh a, Pasian nasemte hih dana pongmana, mate, kha sial a, ahi kei zonga a hun sial a, Pasian mite, Pasian nasemte panpihna khawng piakkhiatna na nei uh hiam ci a dong kai ve. Nei lo ci. Aw, tua hi leh maw, hih dana sumbawl nasepna khat i neih tak cianga pen mite i hazatna om, tua pen om limlim hi na, tua pen hih sumbawl nasem den bek thei ding maw. Tua cianga a tua om lian kei zonga pen amah mi hu cih khat om ina, tua pen kilel lai ve, kilel ina. Tuate pawl pen amah hong siangthosak ding pen i khaici tuhna pan hong siangthosak ding. Tua hi cianga ken tua ka inntekpa kiang gen ina. Tua le tua dana na neih ngei kei a le pen na kipan sin lecin, a hun sial ahi kei zaw hih dana maw, Pasian a dia piakkhiatna na hih sin lecin ka cih le pen. Tua pana bang hi ci bel thei lo na, a yang ka nungzak kik khat ah pen a pawlpi a inn mun lianpi tak khat na pia cih khat pen za kai ve hi na. Tua bel amah mah hi a bel ummawh kai ve hi na. Tua zawh pen a gamdang pai a, a zato kilak ci la za nawn lo, Yangon lam ci la za nawn lo hi na. Na pen nisim a na semsem, khuasung a bel nisim phial ma mumu zel kai ve. Hi na, a dam vingveng hiam, bang hiam cih bel thei lo hi na, a hianga zato kilak lo hi na, tun tu dong a nasep pongman sem na nisim a lo kuan thei, na sem thei cih dan hong suak hi na. Cihnopna hih pen tua dan om ahi ve. Tua ahih ciangin hih Pasian thu um mite, Pasian tate piakkhiatna kong ngenngen pen maw, Pasian tawh zatkhopna hi na, Pasian tawh i zatkhop kei a leh tua bangzah ta i hau hanga lungnopna taktak om tuan lo ding. Ina leitung nate na hong zo veve ding. Tua ahih ciangin nidang ciang zong hun a lem leh maw, hih Pasian mite, Christian, Pasian tate na sumzual ciangin bangci bawl ding cih tua sipuai business lamsang hun i ngah a, a lem leh tua lamsang tattat ina, khatvei ngen kik ni ci-in ah nong ngen nuam ing. Tua ciang hih a sagihna khaici pen i upna, ahih kei leh i midikna, ahih kei leh Pasian hong piak thupha khat, ahih kei leh Pasian hong piak sathau nilhna khat a kipaisuak nadinga khaici tuh ding ci. Topa'n thupha piaksak ta hen.